Cá nha các bạn nhá. Cá đây. Cá nhảy ơi. Cá nhảy là do cái người ta tập ăn cái mà tập cho người. Nó phải nó có nó phải. Plaub toob tau muab kuav xwb as. Peb leeg a. Peb tau lawm, tau ne. Peb caag na tau lawm. Yog haus tso ua tsev cees no ho. Nyob tias nyob tom na nyob. Tom no haus cev. Tom pab vav. Tom pab vav os. Haus cev tom no na. Nyob tod ces koj los. Los qhov twg no ces yeej me cev los. Qhov twg cas? Los los pu li, los los yuav li thaj, lub yog los los pu, lub yog los los pu ne. Koj xav xaus rau tub los. Hmoob.